Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Limbah B3 atau oli kadaluarsa nang mencemari Sungai Martapura di sekitar Siring Pertendean, Banjarmasin, nang diduga berasal dari rembesan dari sebuah lahan kosong, terungkap wayah rapat kerja Komisi 3 DPRD Banjarmasin dengan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Ini bahwa menggambarkan bahwa ada kelemahan. Limbah B3 atau oli kadaluarsa nang mencemari Sungai Martapura di sekitar Siring Peretendean, Banjarmasin Tengah, nang diduga berasal dari rembesan dari sebuah lahan kosong di Jalan Peretendean, Kelurahan Kampung Gadang, Banjarmasin Tengah, jua terungkap wayah rapat kerja Komisi 3 DPRD Banjarmasin dengan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin jelang tengah hari Senin, 13 Januari 2020. Kabid Pengawasan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Wahyu Hadi Cahyono mengaku belum mengetahui kegiatan salah sebuah rumah nang telah mencemari drainase wan Sungai Martapura tersebut. Jikapun pemilik rumah ingin mengajukan penampungan oli di kawasan Peretendean itu, maka harus dilihat terlebih dahulu tata ruangnya, karena di kawasan tersebut daerah pemukiman, sedangkan pergudangan ada di kawasan Basirih, Banjarmasin Selatan, sehingga izinnya pun jelas akan ditolak. Wahyu Hadi Cahyono menegaskan bila DLH kada mengetahui adanya kegiatan nang ada di rumah tersebut. Misalnya, Pak, kami hendak maulah penampungan oli di Peretendean. Kita lihat dulu tata ruangnya. Boleh kada di sana? Betul. Untuk penampungan. Karena di situ daerah pemukiman, sedangkan pergudangan ada di daerah Basirih sana. Jelas ditolak itu. Makanya kita tidak tahu, Pak, itu ada kegiatan di sana. Apalagi kita mengeluarkan izin pembuangan, izin dumping. Misalnya ada izin limbah oli dibuang, kada mungkin kita. Itu karena, nah, setelah izin fisik diperoleh, baru dia mengajukan izin lingkungan. Ya, dokumen lingkungan tadi. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini menyatakan, bila permasalahan limbah oli ini menjadi momen untuk koreksi seberataan pihak karena pengawasan sifatnya menjadi nang sangat penting di seberataan SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Terkait ketidaktahuan Dinas Lingkungan Hidup dengan aktivitas sebuah rumah di kawasan Peretendean hingga menimbulkan pencemaran lingkungan, menurut politisi Partai Gerindra ini, sebetulnya pengawasan bisa didistribusikan hingga jenjang paling bawah sehingga tindakan preventif sudah terdeteksi secara dini. Ada informasi ketidaktahuan, saya kira kan sebetulnya pengawasan itu bisa didistribusikan ke jenjang yang lebih bawah sepertinya. Apakah di kelurahan itu atau mungkin di kecamatan, kita anulah punya personil yang directnya adalah ke masalah LH atau Dinas Lingkungan Hidup seperti itu. Sehingga padahal tingkat apa, preventif itu sudah terdeteksi.